La mia è una poesia di Edoardo De Filippo e si intitola A Zappa Zappa sta terra e nì, zappa sta terra, a terra posta zappa e tu ranceli A terra è sempre un giovanezzatella, che chiude la zappa e chiuse fa zappa Dalla con l'acqua tutto bene e Dio, tutto quello che ha scartato è pari inutile, guarda la buona Puro scarte lo scarte, grazie a Dio E se a terra tu cerca e tu un giudaglio, chi la posta sicura non si ottene Si capisce che non può fare miracola, che rinca niente, rinca la giornata, t'avete già vestuta e indullettata Che perne e ricche e tutta brillantata Ma se pacienza tiene e aspetta sola, tu vedi come un milagro succede Vedi crescere sotto all'occhio tuo, ha freschezza verde, tutto verde che in coppa la terra cresce Cresce e pace, pace per dare la vita E se la salute cresce, e se tu cresce, cresce perché questo verde cresce e pace Grazie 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 Grazie